Dimulai dari sini, bukan dari tengah. Karena mungkin karena cewek yang gampang kan, karena ini sudah ditaruh di bawah. Itu kiper itu guling-guling, ai, apa? Jangan terjadi dia. Dak gol, dak gol, dak gol, dak gol. Dak itu, dak. Dak. Eh, kecil lagi. Kecil, astaga.